selguse mõttes ütlen, et ei arvaks, et siin täiesti suvaline poiss kõneleb, mina olen Jan Margen, minu paar tööd on ka siin ja miks me siis täna just siia oleme tulnud? Nii, täna avatakse Paides päris esimene Paide noorte näitus. Ja võibolla tänaks siis ka kohe kiiresti kedagi, kes on tänu väärt. Tänaks kindlasti kultuurimaja, et nad kultuurimaja juhkonda. Ja enda poolselt abistasid. Kindlasti tasub ära mainida ka Margus Tiitsma ehk Sorge, sest tema tuli selle noorte näituse mõtte peale. Ja ma arvan, et ma loen nüüd need kunstnike nimed ka ette, kutsun nad siia ette, teeme neile aplausi ja siis teeme kähku kunstnike pildi ka ära. Nii, hakkame vaatame edesi. Kristjan Marku Toit tule siia. Siis Marit Tammela, Robert Leinula, Jane Sula, Ulvi Oro, mina ja Linda Blande.